Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленӗшӗн пенси ҫумне хушма укҫа илекенсен йышӗ ӳсет. Аса илтеретӗп, ял хуҫалӑхӗнче 30 ҫултан ытла тӑрӑшнисене пенси ҫумне улшӑнми пайӑн 25 процентне пама йышӑннӑччӗ. Халӗ ҫак пулӑшӑва тивӗҫекен профессисен йышне ӳстернӗ. Уйрӑм предпринимательсем, техника тата ӗҫ хатӗрӗсене юсакансем, склад ертӳҫисем, хуралҫӑсем кӗнӗ. Паллах, ку улшӑну ял хуҫалӑх предприятийӗсенче ӗҫленисене ҫеҫ пырса тивӗ. Хушӑм 1300 тенкӗрен пуҫласа 1400 тенкӗ таран пулӗ. Пенси илекенсен ӗҫ стажӗ 30 ҫултан кая мар пулмалла. Вӗсен ӗҫлемелле мар тата ялта пурӑнмалла. Пенси фондне кайса заявлени ҫырмалла мар. Укҫана 2019 ҫулхи иртнӗ уйӑхсемшӗн те шутласа параҫҫӗ. Ялти стаж пирки пенси фондӗнче информаци ҫук пулсан документсем тӑратмалла. 2019-мӗш ҫул вӗҫӗччен ӗлкӗрсен пенсие иртнӗ уйӑхсемшӗн те хушса парӗҫ. Республикӑра хальлӗхе ҫак укҫана 26 пин ҫын илсе тӑрать.